Comment se sent celui qui vint avec sa vie en souffrance tant qu'en plaisir, de sacrifice et de sourire, tout sous un mirage d'illusions. Il y a une histoire chez les soviets du chat et de l'arbre. Ah, soupire le chat, comme j'aimerais être indépendante, vivre seule et ne m'attrister sur tout le monde. Eh bien, répond l'arbre avec dignité, ce n'est pas trop difficile à apprendre. Il est possible que l'arbre voulait parler d'un sentiment plus profond. Aussi profond, peut-être, que doit l'être la plaie de l'amour perdu, pour goûter à la dépendance affective soit-elle. Il suffit de perdre pour cicatriser les fractures de son corps, se couper pour tisser sa nouvelle toile, construire une nouvelle vie seule. Il suffit d'être l'oreille de plusieurs larmes au lieu de yeux, pour s'attrister sur soi sans le monde. Il suffit de mourir dans le cœur d'une autre personne et vivre 2 fois après la mort de son propre foie, pour comprendre que la mort est possible, plusieurs fois. Un des poètes dit « Le jour où je suis tombé amoureux de toi, j'avais désiré mourir avant de te rencontrer, par peur de la séparation. Mais quand elle est venue, j'ai su qu'il est possible pour une seule personne de mourir plus d'une fois. » Cet amour conduit irrationnellement, il est panique de la raison. L'amour reprend, redéfinit, transforme et transfigure. L'amour est l'irrationnel, comble du rationnel, l'épitomée d'un nadir puisé de la folie. L'amour donne sens et redéfinit la vie, mais qu'en est-il lorsque toutes ces définitions sont larronnées et d'emblée jettent l'amoureux dans sa tombe du faux désenchantement? Il se faufile dans tes veines, il t'attristera pour le monde un jour et te rendra insensible à ce même monde un autre jour. Il couvrira tes plaies le matin et fera couler leur sang le soir. Les poètes ne nous ont-ils pas prévenus? N'aime pas profondément jusqu'à ce que tu aies assuré de la profondeur de l'autre, parce que la profondeur de ton amour aujourd'hui est la profondeur de ta plaie demain. Cette plaie peut être bien la mort. Et c'est pour ça que Mahmoud Darwish dit « Un poème en temps difficile et belle fleur dans un cimetière. » Alors, je m'assieds et j'écris mes mots. Je soigne le café que je ne buvais jamais, qu'elle se faisait tous les soirs pour réviser, mais jamais lorsqu'elle restait la nuit à lire. Je cherche le soleil qui éclairait mes yeux bruns dorés ou sous-tend le kajal, le kohl qui colorait les tresses de ses cheveux après la pluie de notre après-midi. Je cherche la lumière de la matinée qui donnait marron à son noir et rouge au mien. Mes mains sont tachées de curcuma que je mettais dans mon plat. Ses mains sont la teinte du henna qu'elle mettait sur l'arrière de ses doigts. J'attends les oiseaux qu'on entendait ensemble courir sous l'odeur des roses de son jardin et des vanilles sentaient du thé que je faisais mais qu'elle n'aimait pas monter, de la vanille subtile qu'elle mettait comme lotion sur ses mains. J'entends sa respiration. L'air qui raffole autour des contours de ses yeux, j'entends la panique qui monte en elle, j'entends le fracas de ses inspirations contre mes expirations. Non, non, j'ouvre les yeux, ce n'est que la mer, je suis seul face au coucher du soleil, je trace son nom avec la soie sur le sable en oubliant que son tissu favori était celui brodé de dentelle et bordé de noir et gris. C'est le silence qui rôde, la rudesse de l'espoir et l'âpre goût de l'amour perdu. La dernière fois que je l'ai vu, ses cheveux noirs rayonnaient de sa capuche violette. Ses mots s'arrangeaient entrecoupés de sourires et de rires, à la tristesse de ses yeux. Avant, j'écoute les larmes des autres, je larmoie avec eux. Je ne savais pas écouter les miennes, je ne savais larmoyer. Aujourd'hui, je ne larmoie goutte non plus. C'est une rivière qui se déverse en moi. Un fleuve de pensées de chaos délivré le doux soir après une tasse de thé menté. Mais c'est à mon propre être que j'ai menti. C'est l'amour, cette folle caravane qui m'entraînait jour et nuit en plaisir et en souffrance, qui fut la plus grande calamité dans mon cœur. La dernière fois que je l'ai vue, elle était devant le cimetière de mes pensées. Et moi, j'étais déjà lavé et enseveli de lin, enterré sous terre. Voilà pour elle le dernier pléonasme de ma mort. Je l'ai aimée jusqu'à la mort. Et peut-être là était notre vraie tragédie.